Sana tokat attığım gün itiraf edeyim benim canımı çok acıttın. Kızılcık Şerbeti yeni sezonunda neler olacak? Videomuza geçmeden önce Nursema ile babası her sezon dul kalıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmayı ve hype butonuna basmayı unutmayın. Şok edici ve heyecan dolu bir sezon finali bölümünü geride bıraktık. Araba kazası, tüm ailenin toplandığı gecede büyük yüzleşme, ortaya dökülen sırlar ve elbette balkondan düşen biri. Bu sezon finalinde de hepsini gördük. Balkondan düşen kişinin yeni sezona kadar gizem olarak saklanacağını düşünürken Salkım'ın düştüğünü net görmemiz yeni sezona dair önemli ipuçları verdi. O yüzden ilk olarak Salkım veda edecek mi? Bu sahnenin devamında neler yaşanacak? Bununla videomuza başlayalım. Elif sezon finalinde yine ortalığı karıştırmadan duramadı. Kendini kurtarmak adına Nilay'a iftira atması bu kez onu kurtarmadı. Çünkü ne Nilay sustu ne de Başak geri adım attı. İkisi de Elif'in tüm yaptıklarını ortaya döktü ve sezon boyunca biriken gerilim o masada patladı. Zaten bunun böyle olacağı bölümler öncesinden belliydi. Başak Salkım'ı ciddi şekilde uyarmış, sınanırsın demişti. Ama Salkım dinlemedi. Başkalarını yargılamayı çok seven Salkım bu kez kendi evladıyla sınandı. Ardından Salkım'ın çimene saldırması ve Başak'ın da olaya dahil olmasıyla kaos balkona taşındı. Bu üçlünün mücadelesi sonrası Salkım'ın aşağı düştüğünü gördük. Peki Salkım bu düşüşten sonra veda edecek mi? Benim tahminim evet. Çünkü gazeteci Birsen Altuntaş sezon finalinde Kızılcık Şerbeti'nden 3 ismin ayrılacağını, ilk ikisinin İlhami ve babası Ulvi olduğunu, 3. isimle ilgili ise görüşmelerin sürdüğünü söylemişti. Ben o 3. ismin Salkım olma ihtimalini güçlü görüyorum. Bu düşüş sadece şok etkisi için değil, yeni sezonda hikayeyi başka bir yöne çevirmek için yazılmış olabilir. Bunun en büyük sebebi ise Salkım'ın sezon finalinde Elif'e söylediği o söz. Açık açık söylemese de hepimizin anladığı "sen kim gibi olmak istiyorsun" çıkışı kardeşine yönelikti. Bu cümlenin öylesine yazıldığını düşünmüyorum. Bence Salkım'ın vedasının ardından bu kardeş karakterini göreceğiz. Bu karakter dizimize dahil olacak. Emir ve Elif'e sahip çıkacak. Ama aynı zamanda Salkım'ın başına gelenlerden dolayı Ünallara karşı öfke taşıyacak. Hatta Salkım'ın intikamını Ünallardan almak isteyen, dışarıdan bakıldığında çocukları korumaya çalışan ama içeride büyük bir hesaplaşma başlatan bir karakter izleyebiliriz. Salkım giderse onun boşluğu başka bir karakterle doldurulacaktır ve bu karakterin gelişi de sıradan olmayacaktır. Eğer oldu da Salkım ölmez ve yeni sezonda devam ederse bile ben bu hikayenin çok uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum. Çünkü Salkım ve ailesinin hikayesi artık belli bir noktada tıkandı. Elif'in yaptıkları ortaya çıktı. Salkım'ın herkesin hayatına karışmasının bedeli önüne geldi. Abdullah ile evliliği de sağlam bir zemine oturmuyordu. Bu yüzden Salkım devam etse bile sezon ortası gibi bu hikayenin kapanacağını düşünüyorum. Çünkü yeni sezonda nasıl beklentim, Asude ve Abdullah arasında bir aşkın gelişecek olması. Bu konu bölümlerdir alttan alta izleyiciye hazırlanıyor. Abdullah'ın artık Salkım'ı eskisi gibi alttan almadığını, ona olan sevgisinin de sabrının da bittiğini görüyoruz. Salkım sürekli yargılayan ve Abdullah'ın hayatını karmaşık hale getiren bir karaktere dönüştü. Asude ise Abdullah'ın yanında daha sakin ve ona nefes aldıran biri gibi yazılıyor. Eğer Salkım veda ederse yeni sezonda bir zaman atlamasıyla Abdullah ve Asude arasında başlayan bir yakınlık izleyebiliriz. Salkım devam ederse bu yakınlık hemen başlamayacaktır. O durumda senaryo önce Salkım'ın düşüşünün sonuçlarını ve Abdullah'ın ne karar vereceğini göstermek zorunda kalır. Ancak yine de hikayenin yönü aynı yere çıkacak gibi duruyor. Sezonun ilerleyen bölümlerinde Salkım'ın vedası sonrası Abdullah ve Asude yakınlığı daha görünür hale gelecektir. Çünkü Kızılcık Şerbeti hiçbir ilişkiyi bir anda başlatmaz. Önce küçük bakışlar, sonra destek sahneleri, sonra ortak acılar gelir. Şimdi gelelim kazanın ardından Nursema, İlhami ve Asil'e bir şey olup olmayacağına. Sezon finalinde İlhami'nin Kastamonu'ya tayininin çıktığını ve Nursema'nın istemeyerek de olsa ailesinin baskısı altında onunla gitmeye karar verdiğini gördük. Nursema bu evliliği kalben çoktan bitirmişti. Ama toplum baskısı ve İlhami'nin onu kendi kararlarına mecbur bırakması yüzünden kendi hayatını ertelemeye çalıştı. Veda yemeğinin ardından yola çıktıklarında ise daha fazla dayanamadı ve İlhami'ye boşanmak istediğini söyledi.
Ancak bu kararın hemen ardından gelen kaza her şeyi çok daha ağır bir noktaya taşıdı. İlhami büyük bir şaşkınlık yaşadı. Nursema'nın boşanmak istediğini duyması onu öyle sarstı ki yoldaki tehlikeyi fark edemedi ve kaza yapan kamyonu göremedi. Böylece Nursema ile birlikte büyük bir kaza geçirdi. Onları takip eden Asil ise gördükleri karşısında ne yapacağını bilemedi. Arkadan gelen araba sonrası Asil'in de kaza yapması ise açıkçası bana biraz zorlama geldi. Nursema ve İlhami'nin kazasını anlıyorum. Ama Asil'in de aynı anda kazaya dahil edilmesi biraz fazla dramatik yazılmış gibiydi. Burada Asil ve Nursema'ya ciddi bir şey olacağını düşünmüyorum. Nursema yeni sezonda hikayenin merkezinde olacak. Asil de onun en önemli duygusal dayanığı haline gelecek. Bu yüzden ikisinin kazadan sağ çıkacağını ama özellikle Nursema'nın psikolojik olarak ağır bir süreçten geçeceğini düşünüyorum. İlhami ise bu kazayla beraber hikayeye veda edecek. Zaten ayrılacak isimler arasında İlhami'nin adı geçiyordu ve sezon finalindeki kaza bu vedanın zeminini hazırladı. Yeni sezonda Nursema'nın suçluluk duygusunu, ailesiyle hesaplaşmasını ve pişmanlığını izleyeceğiz. Asil ise bu süreçte Nursema'ya iyi gelmeye çalışacak. Ancak bu iyi gelme çabası hemen romantik bir ilişkiye dönüşmeyecek. Çünkü Nursema böyle bir kazanın ardından kolay kolay kendini yeni bir aşka bırakamaz. Eğer İlhami bu kazayla ölürse Nursema sadece bir evliliği bitirmiş olmayacak. Aynı zamanda boşanmak istediğini söylediği adamın hayatının son bulmasıyla büyük bir vicdan azabı yaşayacak. Bu da Asil ile arasındaki aşkın önüne büyük bir duvar örecek. Yeni sezonda Nursema ve Asil aşkını göreceğiz. Ama engeller kolay kalkmayacak. İlhami'nin ailesi, Ünal ailesi ve Nursema'nın vicdanı bu ilişkinin karşısında duracak. Açıkçası Nursema'nın İlhami konusunda yanlış yaptığını düşünüyorum. Evet, İlhami'nin yaptıklarını onaylamıyorum. Nursema'yı küçümsedi, onun kararlarını önemsemedi, onu kendi planlarına ve kendi tayinine mecbur bıraktı. Evlilikte eşit bir yol arkadaşlığı kurmak yerine Nursema'nın hayatını kendi doğrularına göre şekillendirmeye çalıştı. Ancak tüm bunlara rağmen İlhami Nursema'ya sadık oldu ve onu gerçekten sevdi. Kötü niyetli bir adam değildi. Sadece sevginin tek başına yetmeyeceğini göremedi. Nursema ise onu hiçbir zaman gerçekten sevmedi. Ailesinin baskısıyla, zorunluluktan dolayı ve belki de artık bir düzen kurması gerektiğini düşündüğü için İlhami ile evlendi. En acı tarafı ise Nursema'nın boşanmak istediğini söylediği anın İlhami'nin hayatının son bulmasına neden olacak bir kırılmaya dönüşme ihtimali. Bu yüzden yeni sezonda Nursema'nın içinde taşıyacağı yük çok ağır olacak. Bir yanda Asil'e karşı bastıramadığı duygular, bir yanda İlhami'ye karşı duyduğu suçluluk, diğer yanda ailesinin onu yine kendi doğrularına göre yönlendirme çabası. Keşke İlhami karakteri tekrar diziye dahil olmasaydı ve Asil ile Nursema arasında daha doğal, daha temiz ve daha zamana yayılan bir süreç izleseydik. Çünkü İlhami'nin geri dönüşü bu aşkı daha güçlü yapmak yerine daha sorunlu bir hale getirdi. Bu konuda sizlerin düşüncelerini yorumlarda görmek istiyorum. Sizce Salkım yeni sezonda veda edecek mi? Yoksa hikayesi devam mı edecek? Abdullah ve Asude arasında bir aşk izler miyiz? Nursema, İlhami'den sonra Asil'e kendisini açabilecek mi? Yoksa bu kaza Nursema ve Asil aşkını uzun süre erteleyecek mi? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka yazın.